Xws li peb Hmoob tsim Hmoob siv kuj tsim tawm tau ib co txiab neeb, cov txiab neeb ntawm no peb siv cov hlau tsis xeb los mus ntaus xwb, cov txiab neeb no kuj nrov muaj sab thiab nrov zoo kawg nkaus li. Peb kuj muaj xaij me me zoo hu plig mus ti nkaus rau xaij loj loj. Xws li peb kuj muaj ntaj neeb, riam neeb, khawb nqa ces nyuj ces npua, ntxaij ces qe, pas ntxeev nqaij. Xws li cov khoom ntawm no peb twb tsim tawm los tau 20 tawm lub xyoo no lawm. Yog hais tias koj tseem tsis tau tau siv es koj xav yuav coj mus hu me tub me nyuam plig los yog coj mus ua neeb ua yaig los yog coj mus siv no los txhob ua siab deb. Hu rau peb Hmoob tsim Hmoob siv ntawm tus xov tooj yog 828 358 8750. Ib zaug ntxiv, 828 358 8750. Yuav zoo siab teb koj txhua txhua lub sij hawm. Nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom saib ib tsoom mloog, ib tsoom me phooj ywg hmov tshua sawv daws, zoo siab txais tos nej los koom kuv rau hnub no. Ntawm no kuv yog Nkauj Sua niam Tsav Yeej. Xws li hnub no kuv kuj tau txais ib zaj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug me txiv tsev xa ntuj teb kev ncua ntev tuaj. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav los koom nrog rau kuv mloog tus me txiv tsev ntawm no zaj neej neeg thaum pib txog ntua rau thaum xaus. Yog hais tias hnub no koj ho nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab txog ntawm kuv channel no, koj tsis xav li cas no los pab nyem subscribe pub rau kuv thiab. Ho pab mus ib nyuag khob lub tswb thaum twg kuv muaj ib zaj koj thiaj paub hais tias kuv tso tuaj lawm no nawb mog. Yog hais tias thaum koj mloog tag lawm, thov koj ho pab tsa taub tes ua dej siab dej ntsws pub rau kuv thiab nawb. Xws li tus me txiv tsev ntawm no, nws kuj hais tias kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb peb kwv tij, kuv muaj ob tug tij laug hlob. Kuv kuj muaj peb tug muam. Kuv ho yog tus tub ntxawg kiag ntawm kuv niam thiab kuv txiv. Kuv yog ib tug me nyuam tub uas kuv niam thiab kuv txiv yug tau kuv, kuv yeej yog ib tug me nyuam tub uas khib khib dwb, kuv yeej tsis tshua mloog lus vim rau qhov tias kuv yog tus yau ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hlub hlub kuv. Lawv yeej cia kuv ua ywj siab xwb ces kuv yog ib tug neeg muaj ntsis khib dwb na. Kuv niam hais dab tsi, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais dab tsi rau kuv ces kuv yeej tsis mloog nkawd hais li, qhov twg kuv xav pais ces kuv yeej pais lawm li xwb. Ces kuv niam yeej tag tag kev cia siab, kuv niam yeej hais rau kuv hais tias me tub, sim neej no yog hais tias hnub twg koj tseem tsim txiaj thiab ces ntshe fab lwm tiam ub ntshe kuv tseem tau rov qab los yog koj niam dua. Kuv niam yeej hais li ntawd ntau ntau zaus rau kuv kawg. Yog li ntawd thaum kuv loj tuaj mus, kuv lub hnub nyoog muaj 16 lub xyoos, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej laus lawm na, kuv yog tus tub ntxawg xwb. Yog hais tias no yog yus muaj muaj nyiaj thiab yus nyob rau lub teb chaws vam vam meej ces yus niam yus txiv yeej nyob dawb noj pw dawb noj lawm xwb, yeej tsis ua liaj ua teb tsis ua hauj lwm lawm na. Tab sis vim yog hais tias yus nyob rau lub teb chaws khwv noj khwv haus ces yus niam yus txiv twb los laus lawm los yeej tseem ua tiag mus khwv thiaj tau noj thiab. Lub sij hawm ntawd kuv tham tau ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawm no nws yog ib tug ntxhais tsis kawm ntaub kawm ntawv, nws yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb xwb. Kuv mus tham tau nws, kuv nyiam nyiam nws tshaj plaws li. Kuv xav yuav nws tshaj plaws, kuv thiaj tau los hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv tham tau ib tug hluas nkauj lawm, kuv yuav txiav txim siab yuav tus hluas nkauj ntawd los ua kuv tus poj niam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nws puas yog neeg kawm ntaub kawm ntawv. Kuv hais rau nkawd hais tias nws tsis yog, nws yog ib tug me ntxhais ua liaj ua teb xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv tas siab nrho li, nkawd hais rau kuv hais tias pom xeeb mus yuav poj niam es tsis yuav tus txawj ntaub txawj ntawv thiaj los thiaj pab tau yus lub neej lawm yav pem suab, tseem mus yuav ib tug neeg ua liaj ua teb xwb es lub neej yuav mus khwv txog thaum twg? Koj txiv wb xav kom koj txawj ntaub txawj ntawv, wb txhawb koj npaum li no los koj tsis xav rau siab, koj es tsuas yog kawm paub lo nyuag puav lus xwb, es koj yeej tsis rau siab li. Es pom xeeb mus yuav es tsis mus yuav tus kom txawj ntaub txawj ntawv es los txog es thiaj pab tau yus, es tseem yuav mus yuav tus ua liaj ua teb xwb es yuav ua cas thiab? Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej cem cem kuv tag zog li, tab sis mas yog kuv yeej nyiam heev lawm. Ces muaj ib hnub kuv thiaj li tau txiav txim siab coj kuv tus poj niam ntawm no los. Kuv tus poj niam ntawm no nws yog ib tug neeg coj zoo zoo kawg nkaus li, nws yog ib tug ntxhais nquag nquag heev li. Kuv coj nws los txog, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog yus niam yus txiv, lawv yug tau yus lawm, txawm yog lawv cem yus npaum li cas los lawv yeej hlub yus thiab. Muab kuv tus poj niam wb lwm qaib tag, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los mus ua tshoob ua kos rau wb, los mus hu wb plig, los mus ua txhua yam rau wb. Thaum yuav tau kuv tus poj niam ntawm no los txog, kuv niam yeej tsis tshua nyiam pes tsawg, tab sis los nrog kuv niam peb nyob nyob ces nws ua txhua yam thiab nws nquag nquag tas siab nrho li. Txawm yog kuv tsis nyob, kuv yog ib tug tub uas, kuv yog ib tug txiv neej uas yog yos hav zoov thiab nyiam nyiam ua si, nyiam nyiam ncaws npas ntaus npas, nyiam nyiam mus yos hav zoov ces kuv yeej lawm kuv tas li. Nws yeej nkaus hlo lub kawm, nws yeej nug kuv niam hais tias no no kom kuv niam nyiam li cas los kuv niam qhia nws, nws yuav ua raws li kuv niam lub siab nyiam. Ces kuv niam txog qhov twg nws txog qhov ntawd, kuv niam ua dab tsi nws ua dab tsi, nws nrog kuv niam mus ua teb mas nws ua tas teb niag ntsuag teb, nws rau siab ntso ua xwb. Los nrog kuv niam peb nyob tau ib lub xyoos kiag, kuv niam pom tau hais tias kuv tus poj niam yog ib tug coj zoo heev li, kuv niam hlub nws heev li na. Muaj ib hnub kuv niam thiaj tau hais rau kuv hais tias, me tub, tus nyab no yog ib tug nyab zoo kawg nkaus li. Txawm yog nws tsis txawj ntaub txawj ntawv, nws yog neeg ua liaj ua teb xwb los nws yog ib tug nyab nquag heev thiab nws hlub koj txiv wb heev li. Wb txoj sia, wb lub neej wb yuav muab cog rau koj yog wb tus tub ntxawg. Koj tau tus nyab zoo tshaj plaws lawm na, koj tsis txhob ua nim no ib yam dab tsi txawv txav li. Ua neej nyob yuav tsum tau ua siab ncaj ua siab zoo, yuav tsum tau hlub hlub yus tus poj niam, yus tus poj niam thiaj li qab siab mus khwv noj khwv haus, los tu tub tu kiv rau yus, ua liaj ua teb tsis nco qab sab tsis nco qab nkees los twb vim yog yus muaj tus, yus yog ib lub taub hau txiv rau ntawd. Ces kuv niam yeej hais kuv txhua hnub txhua hmo, ces kuv hais rau kuv niam tias, niam, paub kawg los mas. Kuv yeej paub hais tias nws zoo es kuv thiaj yuav los ua neb tus nyab los mas, yog hais tias tsis zoo ces kuv yeej tsis yuav li os kuv niam. Thaum ub kuv yuav yuav nws koj twb tsis kam kiag, cas tam sim no koj hais tias nws zoo tshaj plaws no mas. Ces kuv niam yeej hais tias, tus me nyab no yog ib tug nyab zoo heev thiab nws nquag heev li. Nws yeej ua tshais ua hmo ua su ua ib puas tsav yam rau koj txiv peb lub neej. Es tus nyab no zoo tshaj plaws lawm na me tub na, koj yuav tsum tau coj kom zoo. Kuv niam yeej hais kuv txhua hnub txhua hmo li, ces kuv yuav kuv tus poj niam ntawm no ces kuv yeej rau rau siab los nrog nws khwv noj khwv haus. Thiab kuv tus poj niam ntawm no nws yog ib tug neeg nyiam nyiam kwv nyiam tij, nyiam nyiam phooj nyiam ywg, nyiam nyiam neej nyiam tsav. Nws yog ib tug neeg siab loj siab dav, muaj ib tug qhua tuaj txog ntua hauv yus lub vaj lub tsev xwb, nws yeej mus nrhiav zaub nrhiav mov zoj zeeg, txawm yog hais tias tsis muaj nqaij los yeej mus ua pluas mov zaub tsuag los mus pub rau tej qhua ntawd noj. Txawm yog muaj thiab tsis muaj los nws yeej nrhiav kom tau, es tsis txhob pub kom yus poob ntsej muag es yus ua txiv no lub ntsej muag txhob poob. Es nws ua ib tug niam tsev zoo rau yus ib puas tsav yam nyob rau lub vaj lub tsev. Ces teb chaws yeej qhuas hais tias kuv tus poj niam yog ib tug poj niam siab loj siab dav thiab ib tug poj niam siab zoo. Ces thaum ntej mas kuv yog ib tug tub hluas mas kuv tsuab tsuab luab thiab kuv yog ib tug neeg tsis tshua coj zoo, tab sis thaum kuv tau kiag kuv tus poj niam los nrog kuv nyob, kuv yuav kuv tus poj niam los tau 10 lub xyoos kiag. Lawv pom tau hais tias kuv ua dab tsi los yog dab tsi, kuv tus poj niam wb yog ib khub, kuv tus poj niam yog ib tug niam tsev siab loj siab dav, hlub tau kwv tij neej tsa. Ces lawv cia li tig rov los fwm wb, lawv cia li tig rov los poog wb, hais tias lawv ua dab tsi los lawv yuav tsum hu wb mus kom txog lawv mam li ua, vim los yus tus niam tsev yog tus neeg siab loj siab dav. Ces lawv saib yus yog ib tug neeg tsis tseem ceeb los yus tus niam tsev yog ib tug neeg tseem ceeb, ces luag cia li saib yus muaj nuj nqis nrog yus tus niam tsev. Koj yuav tau ua nom ua tswv los vim yog koj tus niam tsev yog tus neeg siab loj siab dav, luag thiaj li muab nom muab tswv rau koj ua. Luag yuav muab koj los mus ua ib tug thawj coj, los mus saib koj ib cuab kwv tij, los mus ua tus loj los vim yog yuav tsum yog koj tus niam tsev siab loj siab dav. Yog hais tias yus tus niam tsev yog ib tug neeg siab luv luv, siab me me, siab nqaim nqaim, ces txawm tseev koj coj zoo npaum li cas los lawv yeej tsis xaiv koj los ua tus coj li na. Luag yuav muab tus coj rau koj, luag yeej sab laj hais tias ua thaub no tus poj niam ua siab loj los siab dav los yog siab me los yog siab nqaim, es yog nws tau los ua peb tus coj ne ua nws puas yuav nim no ua tau, ces luag yuav tsum xa koj tus poj niam los rau ntawm yus thiab luag thiaj li muab yus los ua ib tug coj na. Ces kuv tus poj niam no nws yog ib tug neeg siab loj loj siab dav dav, ces nws hlub hlub sawv daws tej niam hlob niam ntxawm, nws yeej tsis lam hais ib lo lus siab leej twg. Nws yeej ua tib zoo hais lus, muaj dab tsi los nws yeej muab faib rau lawv, yam hais tias nws lub siab dawb paug, yam hais tias nws muaj ces nws yeej muab lawv dawb paug xwb, nws tsis xam rov qab. Ces lawv yeej qhuas qhuas nrog kuv tus niam tsev no kawg nkaus li, kuv yuav tau, wb sib yuav los tau 10 lub xyoo, wb los mus muaj plaub tug me nyuam rau lub sij hawm ntawd. Ces los mus txog ntua rau xyoo 12 ces wb los mus yug tus me nyuam thib tsib na, wb los mus yug tus me nyuam thib tsib. Ces thaum ntawd ces yus hnub nyoog muaj 20 tawm lub xyoo rau saud lawm lauj, 30 xyoo lawm lauj. 30 xyoo luag hais tias yuav tau nom tau tswv ces 45 xyoo los yog 35 xyoo ces tau. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv txawm hais tias no kuv tus niam tsev yog ib tug neeg siab loj loj ces cia muab wb coj los saib peb cuab kwv tij ntawm no es muaj dab tsi los kom tuaj sab laj hauv wb tsev. Es nim no wb lub tsev ho yog lub tsev loj thiab tsev dav me ntsis ces tau kev sab laj thiab tsis tag li ntawd los tej kwv tej tij tuaj txog hauv yus vaj yus tsev los pluas mov zaub tsuag yeej tau noj. Es tsis yog hais tias luag tuaj tham es luag yuav tuaj tham zoo yoo tshaib zias es luag tsis tau koj pluas mov noj. Kuv tus poj niam txawm tsis muaj qaib muaj npua tua rau lawv noj los yeej mus de zaub coj los hau xyaw nqaij sawb, yeej hau zaub tsuag cub mov pub neeg noj. Es yus tau lub suab lub npe los ntawm yus tus niam tsev xwb ces los mus txog ntua rau xyoo 12 ntawd, ces kuv tus niam tsev no twb laus ib thawj kiag los mus muaj tsib tug me nyuam ces lub caij peb nyob no mas khwv khwv kawg nkaus li na. Ces txawm muaj ib niag poj nrauj nrauj txiv los ces txawm nrauj txiv ces lawv yog cov Hmoob tshiab es lawv khiav lwm lub zos los nyob ze rau ntawm peb. Tab sis mas nws twb mus yuav txiv thaum nws niam thiab nws txiv lawv nyob rau lub zos deb ntawd lawm. Ces nws niam thiab nws txiv lawv mam li khiav los rau ntawm peb zos ces los nyob ze peb ntawd. Ces no nws mus ua nyab lawm tau ntshe 5 lub xyoos ces xyov yog nws mus muaj teeb meem dab tsi ces lawv tsis yuav nws ces nkawd tau sib nrauj sib tso. Ces nws kuj coj tau ob tug me nyuam los thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces nim no lawv txawm qhia hais tias muaj ib tug poj nrauj nrauj txiv los mas zoo nkauj kawg nkaus li. Ces neeg txawm tham nrov yaug xwb. Ces lawv tham lawv xwb os, ces yog kuv hnov na, lawv tham lawv ces kuv hnov. Ces kuv txawm hnov ces kuv txawm hais rau lawv tias nej pheej tham luaj li, nej tham dab tsi na? Ces lawv tias peb tham no ces peb tham lawv tus poj nrauj uas lawv nrauj txiv los zoo nkauj kawg yog. Ncej puab mas ntug ntoo ho pob tw mas dav vees xwb, txiv taub ntoo mas chom cees xwb yog. Twb muaj ob tug me nyuam lawm tab sis tseem zoo nkauj cuag tus hluas nkauj xwb na. Ncej puab mas luaj kav tsawb liab xwb na. Ua cas zoo nkauj tag mus ntawd cas tus txiv ho muab nrauj ne? Tus txiv uas muab tus poj niam no nrauj mas ntshe yog nws ntawd tag lawm pob. Tej tug poj niam es taub ntoo loj li loj ho pob tw dav vees li no mas ntxim nws qhov chaw tsim noob neej mas yuav muaj ob xib tsis tag na. Es yog vim li cas tseem muab nrauj thiab? Xav mus tsuav ntsuag ib teg saib zoo npaum cas xwb yog, cov poj niam pob tw dav dav li ntawd mas haib tas tas na. Tus txiv, nws tus txiv muab nws nrauj no mas ntshe tej uas ntawd tas lawm xwb lauj. Ces lawv txawm tham nroo ntws li ntawd. Ces kuv txawm hais rau lawv tias nyob qhov twg na, nej pheej tham heev ua luaj li na? Ces lawv txawm qhia tias yim kwv tij, cov kwv tij Hmoob tshiab uas lawv nyuam qhuav khiav los nyob peb zos no nyob tod ne, lawv tus ntxhais na, lawv tus ntxhais nkauj Hmoob Lis nrauj txiv los nyob sab tod na, no na. Ces kuv txawm tias puas yog mas, es ua cas nws tus txiv ho tsis yuav nws no? Ces lawv tias thab paub na, tsis paub txog qhov ko li. No pom tuaj mus ris ris dej ces no zoo nkauj ntsej muag liab ploog xwb ces lawv cav nroo ntws ces peb thiaj mus xauj no zoo nkauj kawg thiab na. Ces kuv txawm no muaj yus muaj poj niam lawm ces yus txawm tsis zoo hais li cas rau cov hluas, vim rau qhov hais tias cov hluas tham ces yus mus hnov xwb. Ces yus yog tus laus ces yus yog tus muaj tswv yim thiab yus yog tus hais tias ib yam li hais tias dab tsi uas yus twb yog tus uas xub ua ua ntej lawm no los mas yom. Ces cov hluas ces lawv tham tham xwb ho yus yog tus laus ces yus cia siab twb ywm rau nruab siab. Hais tias lawv cav tag npaum li ntawd kuv sim mus xyuas seb zoo npaum li puas zoo npaum li qhov lawv hais no na. Ces kuv yeej xav twj ywm li ntawd rau hauv siab lawm. Ces muaj ib hnub ntawd ces kuv thiaj li tau mus, ces tsaus ntuj ces kuv thiaj hais rau kuv tus niam tsev hais tias no peb yuav mus sib tham pem txiv hlob lawv es mus ib pliag tso mam los. Ces kuv tus niam tsev hais rau kuv tias es nej tham dab tsi na? Kuv tias xyov, txiv hlob lawv tias lawv ua ib thaj neeb ua nim no txog zaub txog mov no, txiv hlob tej zaum ntshe txiv hlob lawv xav thov peb mus ua hauj lwm pob, es txiv hlob lawv kom peb mus no, kuv mus ib pliag kuv mam los koj niam. Ces lawv mas nyob lub niag tsev pem ntav toj es kem ob peb lub tsev rau pem toj lawm ces nws txawm tias ua li ntawd mas mus ces txhob mus lig lig. Kuv tias nej rau tau mov ces nej noj nej na, tej zaum peb yuav, nej noj hmo nej txhob tos kuv, tej zaum ntshe peb yuav mus tham ntev zog. Ces nws txawm tias ua li ntawd mas no ces lawv txawm ua tau hmo lawv noj lawv ces kuv txawm ncaj qha mus xauj tus hluas nkauj ntawm no. Kuv pais txog ces kuv mus nyob rau phab ntsa zov ntag na, kuv mus nyob zov. Yus yog ib tug neeg loj siab, yus yeej zoo nraug thiab yus muaj poj niam lawm los yus yeej yog ib tug neeg uas laus taws lawm ces yam li dab tsi uas yus yeej no muaj experience lawm no mas yom, ces yus yeej paub lawm. Ces mus nyob nyob ces ib chim ces nws thiaj tawm tuaj ces no nws tuaj pom dheev kuv ces nws tau ib plhaw. Ces kuv hais rau nws tias nyob zoo, ces nws tias nyob zoo, ces kuv tias koj lub npe hu li cas? Nws tias kuv lub npe hu ua Paj Laim no. Kuv tias ua los cas koj lub npe zoo luaj. Ces nws tias tsis zoo thiab os, koj tuaj dab tsi? Kuv tias twb yog lawv hais tias no muaj koj nyob hauv lub tsev no no es kuv tuaj xauj koj xwb. Ces nws txawm tias tos rawv kuv nqa cov dej no mus chuav pov tseg tas es kuv pais hauv tsev no ces kuv mam tawm tuaj es kuv mam tuaj nrog koj tham. Nws yog ib tug neeg hais lus zoo zoo kawg nkaus li no, yog hom neeg uas no ncej puab yeej luaj kav tsawb liab li lawv hais ntag na, pob tw dav dav, tus hluas nkauj ntawm no mas lub cev pluav txev ho pob tw dav vees xwb ntag. Ces yus pom dheev xwb ces thaum ntawd twb tsis tau tsaus ntuj tseem pom pom kev ces yus twb cia cia siab heev lawm. Ces yus xav tias xyov yus tau tsuav ntsuag mas ntshe xyov yuav zoo npaum li cas. Rau qhov yus tus poj niam mas yog tus nyuag me me yuag yuag ces yus xav tias cov pob tw loj loj dav dav li ntawd mas ntshe yus sim mas ntshe yuav zoo npaum li cas, ntshe yuav zoo nyoos xwb no na. Ntshe yuav zoo npaum nkaus li os nim no tej lub hav iav uas yus tsij loo ko taw rau es ntshe yuav nim no nplua npleev xwb ntag ces yus kuj txaus siab kawg nkaus li. Ces nws nqa tais dej mus chuav pov tseg tag ces nws mus rau hauv tsev ces ib pliag ces nws thiaj tawm tuaj. Ces nws tawm tuaj ces nws txawm nug kuv tias koj puas muaj poj niam los tsis muaj es koj ho tuaj xauj kuv ua dab tsi os? Kuv tias no poj niam mas kuv kuj tsis muaj es thiaj li tuaj nrog koj hais lus ua si xwb mas. Kuv txawm dag nws li ntawd na. Ces nws txawm nqa tau ob lub tog tuaj wb zaum, ces kuv txawm nug nws tias nkauj Hmoob, yog vim li cas es no nej nyuam qhuav los nyob ntawm no xwb cas peb ho tsis paub tias nej los nyob no no na? Ces nws txawm hais rau kuv tias kuv niam thiab kuv txiv lawv twb los nyob no tau ib xyoos ntau los tab sis no kuv twb mus yuav txiv ua ntej thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav los ntawm no lawm es no kuv tus txiv thiab kuv wb lub neej mus tsis taus ces no wb ho sib nrauj sib tso ces kuv thiaj rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob xwb. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias los tsis ua cas mas tej zaum ntshe lub ntuj yeej coj koj los kom ntsib kuv ne. Ces kuv txawm mus tham ces kuv yeej ntshai ntshai tsam cov hluas lawv qab tuaj thiab na, ces kuv yeej ntshai tsam cov hluas tuaj pom thiab. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias Paj Lais, es no koj muaj tsawg tus me nyuam? Nws tias kuv muaj ob tug. Kuv yug tau ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais, ces tus me nyuam tub ces lawv muab ua me nyuam nruab nrab, tab sis tus me nyuam tseem yau ces lawv kom kuv coj los pub mov rau noj ib ntus kom loj lawv mam tuaj coj. Ho tus me nyuam ntxhais ces lawv yeej muab rau kuv lawm, lawv tias lwm hnub nws loj es yog hais tias nws ho muaj tus hlub tus nyiam nws ho mus ua neej los cia kuv qua kuv es kuv yuav kuv mus no, ces lawv yeej muab faib meej meej li ntawd lawm. Ces kuv tias yog vim li cas koj tus txiv neb ho sib nrauj sib tso? Nws tias twb yog es no kuv tus txiv ces thaum ub nws tuaj tham kuv ces peb niam pog lawv yeej tsis nyiam kuv os. Tab sis vim yog nws nyiam kuv ces nws yuav kuv xwb, tab sis niam pog txwv txwv ces niam pog kom mus yuav niam pog tus dab laug tus ntxhais no ces nws thiab kuv wb cia li muaj muaj teeb meem ces nws cia li txiav txim siab mus tham nws tus dab laug lawv tus niam, nws niam tus dab laug tus ntxhais lawm. Ces ua txog ntua thaum kuv paub ces kuv tsis zam txim rau nws, ces wb thiaj li tau los mus muaj teeb meem ces wb thiaj tau los mus sib nrauj sib tso xwb os. Ces kuv txawm tau hais tias los, ces yog li ntawd ces lub ntuj thiaj coj koj los ntsib kuv ntag. Zoo hmoov kawg, yog hais tias tsis txhob yog li ntawd no ntshe kuv twb tsis ntsib koj li os. Ces nws yog ib tug neeg hais lus zoo zoo luag ntxhi xwb lauj. Ces nws txawm tias koj muaj poj niam lawm puas yog? Ces kuv txawm hais rau nws hais tias poj niam mas yeej muaj lawm tab sis kuj yog tau tsis raws siab xav li koj hais thiab ne. Yog tau tus raws siab xav ces yeej tsis tuaj txog ntawm no thiab tiag. Peb txiv neej mas yog ib tug neeg uas txawj txawj dag tshaj plaws li thiab na. Yus tus poj niam twb yog tus yus hlub yus nyiam tshaj plaws, yus niam yus txiv tsis pub yus yuav los yus yeej yuav kom tau, tab sis thaum yus mus pom ib tug hluas nkauj tshiab lawm ces yus yeej yuav dag txhua tsav txhua yam kom tus hluas nkauj ntawd nyiam yus thiab na. Ces nws txawm hais rau kuv tias, txhob dag dag na, yog hais tias nej tsis hlub tsis nyiam tiag nej tsis txhob tuaj. Ces kuv tias koj los nyob tas, koj los nyob tau tsawg hlis no na? Kuv nyuam qhuav los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob tau ob hlis xwb os. Kuv tias los yog li ntawd kuv hnov cov hluas tham tham tias koj nyuam qhuav los xwb. Ces nws thiab kuv wb tham tham ces no nws txawm hais rau kuv tias yog koj muaj poj niam lawm ces koj txhob tuaj lawm na. Ces kuv tias ub, kuv yuav tsum tuaj ho, kuv muaj poj niam lawm los kuv yeej tuaj. Ces kuv txawm mus tham tham tus hluas nkauj ntawm no, tus poj nrauj ntawm no mas kuv hais rau nej na, nws yog ib tug poj nrauj uas nws yeej tsis lam pub nws lub cev yooj yooj yim rau tib neeg thiab. Tab sis vim yog yus xav tau nws lub cev dhau lawm ces yuav mus ntxias txhua tsav txhua yam li na. Ces kuv txawm mus zov nws, ces kuv txawm mus tham nws tas siab nrho li ces lawv cov hluas no ces yog poj nrauj lawm no ces lawv txawm tsis tshua tuaj tham thiab. Ces peb txawm muaj ib tug kwv tij, ces tus kwv tij ntawd no ces nws yeej nyiam tus poj nrauj no thiab os. Ces nws thiab kuv wb txawm pheej mus sib ntsib zaum puav ces kuv txawm hais rau nws tias kwv tij, koj paub hais tias kuv twb tub xub tuaj tham tus hluas nkauj tus poj nrauj no ua ntej lawm, es cia rau kuv tham seb nws puas kam yuav kuv tso. Nws tias ua, no niam tij niam ntxawm puas pub koj yuav mas, koj yuav tuaj tham dab tsi mas no. Kuv tias yog ntawd niam tij puas pub koj yuav thiab mas no ces wb nyias tau nyias mus li na. Ces mus ces txog ntua rau thaum kuv tus poj niam paub, kuv tus poj niam los fais dauj tau paub kiag hais tias kuv tham tus poj nrauj ntawd. Ces kuv tus poj niam twb hais rau kuv tias koj txiv, wb me nyuam coob coob lawm, txawm yog hais tias lawv zoo nkauj tshaj kuv thiab lawv tus tu cev lawv zoo tshaj kuv los nco qab ntsoov nawb. Lawv tsis muaj txiv lawm, lawv tsuas tu lawv lub cev nrhiav txiv neej xwb. Tiam sis koj nco qab ntsoov hais tias hauv lub vaj lub tsev no kuv yog koj tus niam tsev, kuv tab cuaj vij zeej. Tos kuv laus los vim yog kuv khwv khwv, kuv tsis tau noj qab hnav zoo, es kuv rau siab ntso rau wb lub neej xwb, kuv thiaj tsis nco qab los tu kuv tus kheej. Yog hais tias kuv los tu kuv tus kheej ces kuv yeej zoo ib yam li koj tus poj nrauj thiab. Tab sis vim yog hais tias kuv khwv khwv es kuv thiaj laus dua lawm xwb. Ces kuv nim no hais rau kuv tus niam tsev hais tias nim no kuv lam tham ua si xwb, kuv yeej tsis yuav. Ces kuv mus tham thiab tham ces thaum kuv mus tau saj lawm na, cov neeg pob tw loj loj thiab cov neeg pob tw dav dav li no mas lawv qhov khaum yeej nchav zog na. Ces kuv mus sim tau ces tus poj nrauj no haib kawg kiag li. Hais txog qhov txawj, qhov uas nim no txawj ua kom txiv neej nco ces tus poj nrauj no txawj tshaj. Tab sis kuv tsis paub hais tias lawv tes hauj lwm no thaum lawv los ua poj nrauj lawm lawv mam siv los, los xyov yog thaum lawv nrog lawv tus txiv nyob lawv yeej siv li no lawm. Tab sis yog hais tias lawv siv lub maib no no mas lawv tus txiv yuav tsis tso lawv tseg li na. Tab sis tej zaum ntshe thaum nws los ua poj nrauj nws mam los siv xwb los cas ua rau yus lub siab mas qaug hlais rau nws xwb. Mas yus nrog nws pw ib zaug tag mas yus nco nws los ob peb hnub li na. Ces kuv txawm nco tus poj nrauj no heev li. Ces kuv hais rau nws hais tias koj txhob tham leej twg li, koj yuav tsum tham kuv ib leeg xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv yeej nyiam koj thiab kuv yeej tham koj xwb, vim rau qhov koj yog tus txiv neej uas nyob hauv kuv lub hom phiaj, nyob hauv kuv txoj kev npau suav. Txawm yog hais tias los ua koj tus niam yau los kuv yeej txaus siab los, vim rau qhov hais tias no kuv yeej txaus siab hais tias kuv los ua lawv tus niam loj es cia lawv yuav niam yau, tab sis lawv tus niam yau tsis kam kuv nyob. Yog hais tias kuv nyob ces lawv tus niam yau yuav tsum nrauj lawv tawm xwb ces thiaj kawg wb sib nrauj. Es kuv ces yog ua niam yau los kuv yeej ua, ua niam loj los kuv yeej ua no na, tus poj nrauj no hais no. Ces kuv mus tham nws ces wb los mus muaj teeb meem ces wb los mus sib hais tej teeb meem no ntxhov quav niab. Ces kuv tus poj niam tau khiav mus rau pem cov kwv tij ces peb tau mus sib hais ib zaug. Ces cov kwv tij hais rau kuv hais tias tus nyab no twb yog tus zoo tshaj plaws rau koj lub neej lawm. Koj tau tus nyab no los sawv daws thiaj pom koj muaj nuj nqis, pom koj tseem ceeb xwb. Thaum koj yog ib tug tub hluas koj tsuas luab thiab koj tsis tsim txiaj koj tsis mloog lus, sawv daws yeej tag kev cia siab. Tab sis hnub no koj yuav tau tus poj niam no los, tus poj niam no yog tus poj niam los tab cuab vij zeej, los txhawb koj lub neej, los txhawb koj lub meej mom, los txhawb koj lub koob lub npe. Es hnub no koj thiaj li tau yog tus sawv cev ntawm peb cuab kwv tij sawv daws, koj hais dab tsi los sawv daws thiaj yuav. es koj nyuam qhuav tsim txiaj, koj nyuam qhuav nim no yog ib tug txiv tsev zoo xwb, es hnub no koj txawm sim yuav muab koj lub neej ua kom nchuav yog vim li cas? Ces kuv hais tias txawm li cas los kuv yuav tsum yuav tus poj nrauj ntawd los ua kuv tus niam yau xwb. Yog hais tias nws nyob tau los nyob, nws nyob tsis tau los nws mus nws kav liam puas chawj. Ces cov kwv tij tias tsis tau na, peb tsis tso tus nyab no mus li, tus nyab no yog ib tug nyab zoo. Ces kuv niam los kuv niam tsis kam li, ces kuv niam quaj, ces kuv niam hais rau kuv tias me tub, kuv twb laus tag mus no, koj txiv wb twb laus mus ni no lawm. Tus nyab no yog tus los khwv rau wb noj wb haus los ua rau wb noj, es wb thiaj li dim plaws txoj kev khwv kev nyuaj siab. Es yog vim li cas hnub no koj tseem yuav muab lub neej ua kom nchuav thiab, es koj tseem yuav ua kom koj txiv wb cia li tuag kiag sai sai no mus, koj lub siab thiaj nqig los yog vim li cas? Ces kuv hais tias tej ntawd ko kuv yeej tsis quav ntsej txog, neb tsis to taub kuv thiab nej tsis nkag siab kuv, tsis yog nej nej yeej tsis paub, yog nej nej thiaj paub. Kuv txiav txim siab rau qhov twg lawm ces kuv yuav tsum tau txiav txim siab rau qhov ntawd xwb. Txawm yog hais tias nej yuav quav ntsej kuv thiab tsis quav ntsej kuv los tsuav kuv tau tus neeg kuv nim no txaus siab xwb. Ces peb los mus sib hais ob zaug ntawm cov kwv tij, ces cov kwv tij hais tsis tau kuv lawm, ces cov kwv tij thiaj tso lus rau kuv poj niam na, tso lus rau kuv poj niam. Ces kuv poj niam thiaj li tau txiav txim siab khiav mus rau tom neej tom tsav. Ces khiav mus thawj thawj zaug ces mus hais ces neej tsa tias tej teeb meem me me xwb kom rov los vaj los tsev, kom rov qab los nyob. Muaj muaj me tub me nyuam coob coob lawm, txawm khiav ua ib tug nkauj fa rov qab los tej me tub me nyuam mus. Thaum yus los ces yus los yus ob txhais tes ob txhais taw, tab sis thaum yus rov ces yuav roj kaum tawm txhais tes taw mus. Thaum ntawd yus yuav mus nrhiav vaj nrhiav tsev ua vaj ua tsev los nyuaj nyuaj li, tsis muaj tus txiv tsis muaj tus ntaus thawj kom cia li rov qab los nyob twj ywm. Ces kuv poj niam quaj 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 ces kuv poj niam cia li rov qab los nyob, ces rov qab los nyob ces kuv thiaj li hais kiag hais tias txawm li cas los kuv yuav tsum yuav kom tau xwb no ces kuv thiaj li mus coj kiag mus hais kiag kuv tus niam yau ntawm no na. Mus hais kiag kuv tus niam yau ntawm no ces kuv tus niam yau yeej hais kiag hais tias nim no nws yog kuv txaus siab yuav nws lawm, nws hais li cas kuv yuav tsum ua li ntawd xwb. Ces kuv tias ua li ntawd kiag, koj hais li cas ces kuv yuav tsum ua li ntawd xwb. Ces kuv thiaj yuav kiag tau kuv tus niam yau no los txog ces tus tshiab ces yus yeej noj pluas zaub pluas mov yus noj yeej qab tshaj. Ces thaum peb mus kuv mus yuav tus niam yau no ces cov kwv tij yeej hais kiag hais tias faib no cuaj pluag sib luag yim pluag sib ntes, kom mus ib hmo tod ib hmo tod. Tab sis mas yog hais tias kuv mus ntawm kuv tus niam yau ces kuv yeej xav mus li ob peb hmo kuv mam los ntawm kuv tus niam loj ib zaug xwb. Ces peb muaj muaj teeb meem ces kuv tus niam loj hais kuv ces kuv npau taws ces kuv thiaj muab kuv tus niam loj ntaus. Thaum ntaus ntawd no ces kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav ntaus kom nws tuag ib tsig na. Tab sis peb yog txiv neej ces peb tes nchav nchav, ces kuv cia li tib tshab nrig rau ntawm nws sab pob kub hnav raug kiag nws lub qhov ntsos, ces nws cia li vau hlo rau ntawm tag ces ntawm no tag ces kuv tsis niam khe quav ntsej nws, kuv tawm plaws nram qab tsib taug lawm ces ua cas nws cia li dov zog ntawd xwb ces kuv cov me nyuam los muab diaj ces ua cas cia li tsis ua pa cia li tsis nti li lawm. Ces kuv cov me nyuam mas quaj vij voog quaj ntug quaj teb li. Ces kuv nyob nram qab tsib taug ces ua cas kuv hnov kuv cov me nyuam quaj zom zaws, yog vim ua cas kuv nyuam qhuav ib nyuag tshab nrig xwb cas lawv ho quaj heev ua luaj. Ces kuv thiaj li rov loo nraud los xauj na has nws pw tib tug niag chev cees rau ntawd nws twb tsis nti li. Ces kuv cov me nyuam hais rau kuv tias, Txiv, koj muab kuv niam ntaus kuv niam ua li cas lawm na? Ua cas kuv niam tsis ua pa li lawm os, kuv niam tsis hnov li lawm os? No ces kuv mam li los muab nws ib nyuag diaj na has ua cas nws, kuv muab tes coj los mus npuab kiag rau ntawm nws hauv siab na has ua cas nws lub hauv siab tseem ua pa. Tab sis mas ua cas nws cia li tsis hnov lawm ces zoo li nws tuag ib tsig na. Ces lawv mam li, cov me nyuam quaj heev dhau lawm ces cov niam hlob niam ntxawm ces nyob nyob ke kwj tse tsis deb tsis ze ces lawv thiaj dhia nplawg ntia tuaj. Ces lawv thiaj li tuaj muab kuv tus poj niam no zaws, ces zaws tes zaws taw, tus ntaus caj npab los muaj, tus ntaus qab xib taws los muaj. Ces muab tshuaj tuaj hnia ces lawv zaws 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 ces kuv tus poj niam mam li rua muag ces mam xeev los ces tuag ib tsig kiag na. Ces nws chim siab ces nws tsis hais kuv dab tsi li lawm. Nws hnov los txog ces nws quaj quaj ces lawv hais tias ua cas kuv yuav siab phem ua luaj, es kuv yuav ua dab tsi li ntawd rau kuv tus poj niam, es ua cas kuv yuav muab nws ntaus tuag tsheej tsig li ntawd, Es kuv tsis hlub nws lawm los yog vim ua cas thaum ub kuv twb ua zaj ua ntxeev yuav ua kom tau nws xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los cem, ho cov niam hlob niam ntxawm los cem lauj, ces nws cia li, kuv twb tsis quav ntsej nws li, kuv cia li khiav mus nrog kuv niag niam yau nyob lawm ces kuv twb tsis niam khes nws. Ces nws los muab nws cov khaub ncaws tu tau ces nws cia li coj nws cov me nyuam ces lawv cia khiav mus rau tom neej tsa. Ces lawv mus txog tom neej tsa ces lawv pas hais rau neej tsa ces neej tsa thiaj tso xov tuaj rau kuv ces kuv thiaj li lawv qab mus txog. Ces lawv yeej hais kiag hais tias kom kuv mus ces kom kuv nrhiav kwv nrhiav tij mus, yog tias kuv mus xwb ces neej tsa yuav tsis muaj lus dab tsi nrog kuv tham. Ces kuv thiaj li thov tau peb ob tug kwv tij mus txog ces tias no teeb meem me me xwb es tuaj tos ces kom rov qab, tab sis nws yeej hais tias nws tsis rov lawm. Kuv twb muab nws ntaus tuag ib tsig lawm, tom ntej no mus ces tej zaum nws yuav yog zaum nws tsis sawv rov qab los lawm. Ces cov neej tsa yeej hais kiag tias yog kuv ua phem npaum li ntawd ces nim no kom muab sib nrauj kav liam nyias nyob nyias. No kuv lawv tus ntxhais yog tsis zoo qhov twg ua cas kuv tsis coj es ua cas kuv yuav muab lawv tus ntxhais ntaus tuag tsheej tsig. Ces peb los mus sib hais ces kuv poj niam wb kuv hais tias tsis yuav lawm los kav liam puas chawj. No nws cov niag me nyuam ces seb nws yuav yuav pes tsawg tus no ces nws hais tias nws li nws yeej nim no yug tau lawm ces nws yeej tsis cia nrog kuv nyob es ua dev puab rooj puab ntsa ua ntsuag puab rooj puab ntsa li ntag. Nim no nws yuav coj mus khwv rau nws, nim no khwv rau noj kom cov me nyuam loj, nws yeej tsis pub ib tug rau kuv li. Yog nrog kuv nyob ces nws yeej paub hais tias kuv hlub kuv tus niam yau thiab kuv hlub kuv tus niam yau cov xwb, tsis hlub nws cov li no na. Ces peb los mus sib hais ces thiaj li tias yog li ntawd ces kav liam, cov me nyuam yuav nrog nws los ces nrog nws, cov tsia kav liam puas chawj es lwm hnub yog hais tias ob tug tub loj es ob tug tub ho yuav rov los ntawm kuv los mam los xwb, ho tsis los los kav liam kuv mam li, yus txiv neej yawg khov kho, yus lau qaib qua rhawv rhe xwb mas yug dua tsis thab quav ntsej txog li. Me nyuam es nyob coob li coob tos yus pob tw xwb, yuav los pes tsawg tus los yeej los tau. Ces thaum ntawd ces kuv yeej xav tau tus niag zoo li ntawd na. Ces peb cia li muab sib nrauj sib tso tag, ces peb cia li los txog tsev, ces los txog ces kuv tus niam yau mas zoo siab. Kuv tus niam yau pom kuv mus tshwm plaws xwb, tsis pom kuv pab niam tub los lawm mas kuv tus niam yau mas zoo siab tshaj plaws, khiav tuaj tuav nkaus kuv tes hais rau kuv tias, Koj txiv, nej twb hais tiav tag los? Kuv tias, Hais tiav tag lawm. Niag poj dab ntawd ces muab xa mus nrauj ncua kiag puag tim ua nim no dab teb lawm, tsis yuav lawm, rov qab los hlub koj lawm xwb os. No mas nws zoo siab mas nws niam khawm lawv lias khawm lawv lias kuv xwb. Ces kuv thiaj muab kuv cov niam tub ntawd tso tseg, ces kuv los yuav nws, ces thawj thawj xyoo ntawd mas nws yeej ua ib tug niam tsev zoo rau kuv thiab na. Tab sis cov niag poj nrauj mas siab yeej phem thiab yeej lim hiam, tab sis tsuas hais txij kuv tus no xwb os. Tej zaum nej muaj ib co poj nrauj nej yeej zoo zoo thiab. Ces kuv yuav tau nws thawj thawj xyoo ntawd ces nws ua dev nquag mas nws niam ua ub ua no pub kuv niam kuv txiv na. Tab sis dhau plaws rau xyoo thib ob ntawd ces nws pib ua nws lub ua nim no phim nyuj vais tuaj. Tus poj dab ntawm no mas nws heev tiag tiag, tos nws tus txiv tsis yuav nws, nws tus txiv muab nws xa tawm los yeej yog nws phem tshaj plaws li. Nws yog ib tug poj dab uas tsiv tsaim thiab nyaum tshaj plaws, thaum nws ua nws lub maib phem tuaj ces txawv hlo npaum nkaus ntuj thiab av, tsis yog tus qub li na. Tseem tshaj cov poj dab phim nyuj vais nyob pem hav zoov lawm thiab na. Ces nws yeej tsis ua zaub ua mov rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd noj, nws hais rau nkawd hais tias nim no nkawd los laus nkawd qias qias neeg lawm, rau tau ib pluag mov ces kom muab ib lub tsum mab los rau rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd noj xwb, kom tsis txhob cia mus noj saum lub rooj, mus noj li ntawd mas qias qias nws tsis zoo. Ces kuv hais rau nws hais tias txhob ua li ko tsam tej laus tu siab. Txawm yog hais tias rau tau es qab tsuag los sawv daws noj ua ke, ua neej nyob ces txoj kev laus leej twg los yeej laus yeej dhia tsis dhau. Ces nws hais tias qias neeg lawm, nws li nws tej niag tes niag taw khub khawv xwb, nws tsis xav kom los nrog nws noj rau ntawm lub tsum no. Ces thaum rau mov no ces nws pheej daus ob taig tso ntawm lub niag phaj tsum mab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces peb mam noj saum lub rooj siab no na, lub rooj loj ntawd no na. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tu tu siab ces kuv niam quaj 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 ces kuv niam tias, Me tub, ua cas koj niam muab tus me nyab es hlub kuv tshaj plaws es koj niam muab nrauj ncua mus lawm, es koj niam coj ib tug niag nyab poj dab los nyob hauv lub tsev no xwb es ua cas yuav phem tag mus ntawd rau koj txiv wb. Wb los laus lawm tsis paub tias xyov hnub twg wb yuav tuag es ua cas tus zoo es koj tsis yuav es hnub no koj yuav mus yuav tus phem. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd quaj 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 lauj. Ces kuv no nws hais tias, No saib koj yuav yuav koj niam koj txiv los koj yuav yuav kuv xwb mas, Kuv li thaum kuv los yuav na kuv yeej tsis tau hais tias kuv yuav yuav nkawd na as, kuv tsuas yog los yuav koj xwb as. Ces nws ua phem, ces kuv thiaj li hais rau kuv tus tij laug hais tias, tij laug, neb yog ob tug tij laug neb xav li cas xwb? Txawm yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb peb kwv tij es yog hais tias kuv ho yuav tsis tau lawm los neb ib tug coj mus nrog neb nyob. Kuv tus poj niam phem dhau lawm, ua zaub ua mov tau ces yeej tsis pub kuv niam thiab kuv txiv nkawd los noj saum lub tsum li. Nws yeej daus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd noj ntawm lub niag tsum mab xwb. Nkawd noj li tej niag me nyuam ntsuag, noj li tej niag me nyuam yaus xwb, es kuv siab tsis kheev li. Ces kuv tus tij laug hais rau kuv tias, tsis muaj lus nrog tus niag neeg zoo li ko tham li os, nrog koj tham ces nkim peb tej qaub ncaug xwb. Thaum koj tau tus poj niam zoo ua cas koj ho tsis yuav? Nim no hnub no no ces koj tau niag poj niam uas nim no phim nyuj vais no los no ces koj ho yuav nyoos tuag nthi nyoos lo luas. Peb hais koj thaum ntej koj twb tsis mloog thiab koj twb tsis yuav ne. Yog koj mloog peb cov ua kwv ua tij lus me, hnub no kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis tau quaj ntshav muag los li no tiag. Seb koj lub neej tom ntej no seb koj yuav cob cuab li cas na. Koj tus poj niam ntawm no yog ib tug poj niam siab me me thiab siab nqaim nqaim, yeej tsis lam pub ib pluag rau leej twg noj, tsis lam pub ib yam dab tsi rau leej twg li. Txij kiag li tus niam ntxawm khiav mus lawm na, ces peb yeej tuaj tsis txog koj lub tsev no ib taw li as. Peb tuaj txog hauv koj lub tsev ces ua ntsej muag dub nciab tsaus nti rau peb xwb as, peb tuaj txog peb twb tsis pom qab zaum li as. Koj mas tsis tsim txiaj lauj, tus zoo koj tsis yuav, hnub no ces koj tau ib tug poj dab los nrog koj nyob lawm ces koj yeej meem ua koj neej na. Hu ua koj lub taw rooj ces yuav tuaj ntxhuab, peb yeej tuaj tsis txog koj lub taw rooj li na. Koj lub taw rooj ntawm no ces yeej yuav tuaj nyos zuj zus tuaj xwb mas, tuaj ntxhuab zuj zus tuaj xwb os. Ces kuv ob tug tij laug ces cem kuv lauj, ces kuv tus tij laug nrab thiab niam tij nkawd thiaj li tuaj tos kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus nrog nkawd nyob lawm. Kuv tu siab kawg hais tias sim neej no ua cas kuv yuav muab tus poj niam zoo es yuav muab nim no nrauj lawm, es kuv yuav tau ib tug poj dab phim nyuj vais los nrog kuv nyob xwb. Es kuv lub neej tom ntej no es kuv yuav cob cuab rau qhov twg, es ua cas kuv yuav muab kuv tus me niam nkauj txhav qaib, kuv tus me niam pov haum es tso mus lawm, es yuav mus ua luag ib tug niam tsev rau luag lawm, es cas kuv yuav khuv xim ua luaj. Ces kuv thaub qab me ntsis na, ces kuv tus poj niam ces kuv muab nws nrauj kiag tag nrho xwb ces nim no tau kiag li rau lub hlis ntawd xwb ces lawv muaj ib tug nim no neeg txheeb ze cia li tuaj yuav kiag kuv tus poj niam ntawm no mus lawm na. Ces kuv khuv xim tshaj plaws, yog hais tias nws tseem nyob ces kuv rov qab mus tos nws los nrog kuv nyob. Tab sis nws niam mus yuav txiv, nws mus muaj nws ib lub neej lawm. Es yus khuv xim npaum li cas los yus yeej tsuas muaj lub khuv xim nkaus nkaus lawm xwb, yus mus coj tsis tau rov los nrog yus nyob lawm na. Cov me nyuam ces nws yeej coj mus hu plig kiag ua lawv xeem Hmoob tod lawm. Es lwm hnub yog hais tias nim no hnub twg kuv nrhiav noj nrhiav haus txog ob tug tub ces ob tug tub mam los xwb, yog kuv tsis nrhiav ces ob tug tub yeej mus ua lawv xeem lawm na. Ces tus poj dab ntawm no tsis txais ces luag tej kwv tij luag muaj noj muaj haus luag yeej tseg ncua, luag yeej tsis hu yus lawm. Tsis tag li ntawd yus muaj ib pluag noj ib pluag haus yus hu los luag yeej tsis tuaj. Luag hais tias yus tus niag poj niam siab nqaim siab me siab tis, tuaj txog tuaj noj ib pluag los ntshe yuav xam zias rau luag kom luag them rov qab xwb no ces tej kwv tej tij luag yeej tsis tuaj. Thaum kuv tus niam loj tseem nyob, kuv niam hu plig los luag tuaj nchuav ntws, kuv ua ib thaj neeb xwb los luag tuaj puv tsev. Kuv tua tau ib tug nas ib tug noog los noj es kuv hu xwb los luag niam tuaj pawg lug tuaj plawg ntias. Sim neej no yus lub neej ces txawv hlo npaum nkaus li saum ntuj thiab hauv av. Es yus yog ib tug txiv tsev es ua cas yus muaj tus zoo niam tsev es yus tsis tua, es yus yuav muab yus lub neej nchuav. Es niaj hnub nim no es lub teb lub chaw luag yeej tuaj tsis txog yus lub taw rooj. Ces ua lub neej ces kuv nco kuv pab niam tub tshaj plaws li. Ces kuv yeej ua tus poj laib tus nim no poj nrauj ntawm no qhev ces nkag kaws xwb, nws los yug tau ob tug me nyuam rau kuv. Ces nws txib ncab ces kuv mus ncab, txib nkhaus ces kuv mus nkhaus xwb. Ces kuv ua qhev laug chiab rau nws xwb na. Ces tej kwv tej tij luag yeej tsis xauj yus, ces luag yeej muab yus tus nim no pob thav ntawd pauv kiag mus rau ib tug tshiab lawm. Luag yeej tsis pub rau yus tuav lawm na. Luag hais tias luag muab rau yus los yus tus poj niam siab me me thiab siab nqaim nqaim. Luag yeej tuaj tsis txog yus lub taw rooj lawm ces cia luag muab pauv dua tus tshiab ces yus yeej nyob yam tsis mus tug niag neeg poob poob tsim thiab tag tag nqis, es yus yeej tsis tsim txiaj dab tsi. Thaum yus tus niam tsev tseem nyob ces luag fwm yus thiab luag saib yus muaj nuj nqis. Tiam sis yus tau tus poj niam siab me siab nqaim thiab tus poj niam siab phem li no ces yus yeej luag tej yeej tsis xav muaj yus li lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau txiav txim siab mus nrog kuv tus kwv, kuv tus tij laug nrab nyob lawm na. Ces kuv niam quaj quaj, kuv niam tu tu siab kawg. Es kuv niam xav hais tias kuv los ua neej rau lub ntiaj teb no, kuv thov txim os kuv niam thiab kuv txiv. Kuv niam yog neb ib tug tub es neb hlub kuv tshaj plaws, tab sis kuv yog ib tug tub phem tshaj plaws. Neb tag kev cia siab tshaj plaws rau kuv. Kuv txiv neb yeej hais rau kuv hais tias yog hnub twg neb txoj sia tu ces neb yeej tsis pub kuv pom, neb yeej tsis tseg ib qho koob hmoov dab tsi rau kuv. Vim yog kuv tsis mloog neb lus, kuv tsis ua li neb hais, kuv tsis yuav tus nyab uas hlub neb, es kuv mus yuav ib tug niag poj dab phim nyuj vais los nyob hauv tsev xwb. Ces neb mus ces neb yeej tsis xav hais tias muaj kuv no kuv niam kuv txiv, es kuv thov txim ntau ntau rau neb hais tias kuv yog neb ib tug tub tsis zoo nawb mog. Kuv niam tsis xav muab kuv lub neej nchuav zaum ob, yog tias kuv nchuav zaum ob ces ntshe yuav plam tag nrho kuv tej me nyuam no, es ntshe kuv yuav laus lawm ces kuv twb laus lawm, es kuv yuav ua cas tsim tau ib co me nyuam rov qab luaj li qub thiab. Es niaj hnub nim no ces kuv lam nyob es no tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb os. Es hnub no kuv thiaj li tau txiav txim siab muab kuv zaj neej neeg coj tuaj rau koj piav tus me muam niam Tsav Yeej. Es kuv niam dim plaws kuv tus me poj niam uas tus zoo tshaj plaws, kuv lub me pov haum zoo ces niam poob mus rau luag tug lawm, mus poob mus rau luag txhais tes lawm es hnub no kuv tsis tau rov qab lawm no na. Me koj niam, yog koj hnov kuv zaj neej neeg no lawm ntshe koj yuav paub hais tias kuv yog leej twg os. Tab sis kuv paub tias koj yog ib tug niam tsev tsis tsim txiaj mloog mloog lus, xyov koj puas tuaj mloog tej niag neej neeg dab neeg no thiab. Es xyov koj puas yuav hnov wb zaj neej neeg es kuv niam khuv xim koj tshaj plaws li os mog. Koj niam puas tau koj tus txij tus nkawm es hlub hlub koj, es koj twb tsis zoo li thaum koj nrog kuv nyob lawm os. Koj yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws tab sis txog thaum kawg es kuv tseem muab koj ntaus tuag ib tsig, es koj mus lawm tu siab nrho koj tsis tig saib qab os. Es kuv yog ib tug txiv tsis zoo, ntshe kuv txoj kev npam no tsis paub tias xyov kuv yuav npam pes tsawg tiam. Es yog li ntawd kuv muab zaj neej neeg hais los tso tseg li no xwb. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug ntau ntau rau tus me txiv tsev ntawm no na. Nws zaj neej neeg ntawm no kuj yog ib zaj uas nws yeej muab coj tuaj piav nws tus kheej thiab nws lub neej, nws txoj kev siab phem rau sawv daws paub, es kom sawv daws tsis txhob coj li nws coj thiab no na yom. Es yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis tso kuv tseg, nej tseem caum kuv ntu zus los yav tom ntej. Peb mam li sib ntsib dua rau zaj tshiab nawb mog, rau qhov tias cov neej neeg no ces lawv muab tuaj ces lawv yuav kom koj muab piav tsuag tsuag xwb, ces koj nyuam qhuav muab mloog li peb plaub lwm xwb ces koj cia li muab coj los piav, ces zoo li muaj tej qhov nws muaj ntsis daig tsis tsawv los thov nej zam lub txheej pub, nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Zaj neej neeg tsis yog yus zaj, yog lawv zaj xwb. Cov lus nyob rau hauv no ces koj yuav hais kom tau 95 percent los yog 90% kom yog lawv cov lus. Ces yus yuav nco kom tau txhua txhua los ces yeej yog ib qho nyuaj kawg kiag thiab cov nyom tshaj plaws rau yus na. Es tsis yooj yim kiag li, es kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab li ntawd thiab. Es txawm yog hais tau tej lo hais tias ho yuam kev me ntsis los thov nej ho sau ntaub sau ntawv qhia rau kuv xwb, es thov nej ho txhob hais tej yam tsis tshua zoo rau kuv nawb mog, es kuv mam li xyaum kom tau li nej lub siab nyiam thiab. Es yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis tso kuv tseg, nej yuav tseem caum kuv ntu zus los yav tom ntej, peb mam li sib ntsib rau zaj tshiab es noj qab nyob zoo nej nawb.